Онтон Уус Алдан улууһун Бороҕон нэһилиэгэ 10 тэрээһиннээх хаһаайыстыбалааҕыттан алтата Элэһин учаастагар баар. Олортон биирдэстэринэн өр кэмҥэ үлэлээбит Бөрө баһаанай хаһаайыстыба буолар. Сааһын тухары сүөһү иитиитигэр үлэлээбит Михаил Алексеев совхоз ыһыллаатын кытары бааһынай хаһаайыстыба тэринэн сүөһү иитиитинэн дьарыктанар. Урут 60 таҕа сүүнү иитэр этибит. Онтон билигин сүүбүтүн аччатан наһаа ороскуоттаах туох да ороскуоту таппат буолан аччаппыппыт билигин. Сүөһү иитиитин этинэн-хаанынан билбит Михаил Гаврильевич билигин сүөһү ахсаана аччыы турарын, бэйэбит аспытын кыайан дьаһанан аһаабаппытын туһунан бэйэтин санаатын бу курдук үллэстэр. Билигин бу саха дьоно буоларбыт быһыытынан бэйэбит төрөөбүт аспытын аһыахтаахпыт. Билигин хайдаҕый? Билигин бу туох биир да киһи бу тыа сиригэр олорбот сүүйтүбэт дьон кыайан эти да үүтү да атыылаан киир кыахтара уһу. Холобур эти кимэ оҥордоххо бука оччоҕуна эрэ бу тыа эрэ дьиҥнээх бу төрөөбүт аанын аһыга. Михаил Гаврильевич оҕолорун кыра саастарыттан сүөһү иитиитигэр сыһыарбыта. Уола алтыс кылаастан тыраахтарга олорбута, кыыһа үһүс кылаастан ньирэй аһаппыта. 2001 сыллаахтан бу хаһаайыстыбаны уола Михаил Михайлович салайар. Кыаттарбат үлэһит көстүбэт. Үлэһит олох көстүбэт сыл аайы кэлэ-бара тураллар. Бэйэм сүүрэбин наар ити. Сыл аайы мобильнай биригээдэтэринэн ототтуубун. 100 тоннаны быйыл эмиэ тылаатым. Онтон кыыһа Мария Тимофеева Тумул бөһүөлэгэр кэлэн 25 миэстэлээх хотон, саҥа дьиэ көндөйүн туттан олохсуйардыы оҥостор. Быйыл аҕатыттан туспа баран 16 сүөһүнү кыстатан туруорар. Саҕалааччы фермер граныгар үс төгүл киирсэн көрдө да кыайан хапсыбата. Бу маннык кыра саастарыттан сүөһү иитиититтэн арахсыбакка сайыннара, элбэтэ сатыыр эдэр дьон тирэҕирэллэригэр государство өттүттэн өйөбүл наада. Нария Бочкарева, Григорий Хлопков, Саха телевидениета, Уус Алдан.